Saludos amigos, espero que se encuentren bien. Me encuentro en la arboleda donde acostumbro venir a grabar. Estoy justo frente al árbol donde grabé a los mapaches. Pero en esta ocasión quiero mostrarles algo que he venido notando. Y es que en este árbol todas las tardes aparece una gran multitud de pájaros llamados mirlo o petirrojo americano. Que realmente nunca había visto tantos pájaros de una misma especie juntas. Voy a acercarme un poco para grabar con el celular. Aunque las demás grabaciones las haré con la cámara. Espero puedan ver cuántos hay reunidos en la hierba. El petirrojo americano es un pájaro cantor de la familia de los zorzales. Esta especie es fácilmente identificable por su pecho rojo naranja y su plumaje marrón. Los petirrojos viven en América del Norte y parte de América Central. El petirrojo americano o mirlo es el ave oficial de los estados de Connecticut, Michigan, Wisconsin, Illinois, Ohio, entre otros. Los petirrojos, el ave madrugadora por excelencia, son habituales en los céspedes de Norteamérica, donde a menudo se les ve arrancando lombrices del suelo. Son aves populares por su cálido pecho anaranjado, su alegre canto y su temprana aparición al final del invierno. Aunque son pájaros familiares de pueblos y ciudades, los petirrojos también se encuentran a gusto en zonas más silvestres, como los bosques de montaña y los parajes salvajes de Alaska. Un petirrojo americano puede tener 3 nidadas en un año. Sin embargo, por término medio, solo el 40% de los nidos tienen crías. Solo el 25% de las crías emplumadas sobreviven hasta noviembre. A partir de ese momento, aproximadamente la mitad de los petirrojos vivos en un año llegan al siguiente. A pesar de que un petirrojo afortunado puede llegar a vivir 14 años, la población entera se renueva cada 6 años por término medio. Aunque los petirrojos son considerados precursores de la primavera, muchos de ellos pasan todo el tiempo en su zona de cría. Pero como pasan más tiempo posados en los árboles y menos en su jardín, es mucho menos probable que los vea. Los dormideros de petirrojos pueden ser enormes, a veces con 250.000 de aves durante el invierno. En verano, las hembras duermen en sus nidos y los machos se reúnen en los dormideros. Cuando los jóvenes petirrojos se independizan, se unen a los machos. Las hembras adultas acuden a los dormideros solo cuando han terminado de anidar. Los petirrojos comen distintos tipos de alimentos según la hora del día. Más lombrices por la mañana y más fruta a última hora del día. Como el petirrojo se alimenta principalmente de césped, es vulnerable a la intoxicación por pesticidas y puede ser un importante indicador de la contaminación química. El petirrojo americano más viejo registrado tenía 13 años y 11 meses. Esta especie de petirrojo en particular es esencialmente la fuente del dicho "el pájaro madrugador se lleva el gusano". Estas aves pasan sus mañanas arrancando lombrices del suelo mientras están cerca de la superficie. A menudo se les ve tratando por los céspedes de los barrios urbanos a una hora temprana. Lamentablemente, debido a que les gusta buscar comida en el suelo, especialmente en los céspedes cultivados, estas aves suelen sufrir envenenamiento por plaguicidas. A veces los plaguicidas también afectan a las lombrices de tierra y a otras fuentes de alimentación de estas aves. Algunos depredadores de estas aves pueden ser gatos salvajes, halcones, búhos, serpientes, entre otras. Lamentablemente, un petirrojo adulto solo tiene un 50% de posibilidades de sobrevivir en un año determinado. Estas son aves versátiles y viven en una variedad de diferentes tipos de hábitat. Viven en bosques, tundras, una variedad de tipos de bosques, matorrales y más. Estas aves son bastante urbanas y viven en una variedad de hábitats creados por el hombre, incluyendo granjas, pastos, huertos, parques, jardines y suburbios. Su lugar favorito para alimentarse es en áreas abiertas como praderas, pastos, campos y céspedes. Aunque comen en áreas abiertas, anidan en la vegetación densa. Sobre la anidación, los machos llegan antes que las hembras a las zonas de nidificación y defienden sus territorios cantando y a veces peleando. En las primeras fases del cortejo, la hembra puede ser perseguida activamente por uno o varios machos.
La hembra realiza la mayor parte de la construcción del nido con alguna ayuda del macho. Se sitúa en una rama horizontal de un árbol o arbusto normalmente a 1,5 metros del suelo, rara vez en el suelo o hasta 1,8 metros de altura. También anida en cornisas de casas, graneros y puentes. El nido es una copa de hierbas, ramitas y escombros trabajada en una base sólida de barro, forrada con hierbas finas y fibras vegetales. Sus huevos son de color azul Tiffany, por lo que a menudo son llamados huevos de petirrojo azul. Este hermoso color ha llamado la atención de muchas personas. La razón por la que tienen huevos de color azul se debe al pigmento de la sangre de los petirrojos. La sangre de los petirrojos contiene un pigmento de biliverdina que se transfiere a la cáscara del huevo. El petirrojo americano es un pájaro popular en la cultura popular y ha aparecido en canciones, poesías y cuentos. En general, el petirrojo americano es un pájaro hermoso y valioso para la naturaleza y es una especie que se debe cuidar y proteger. Es importante tomar medidas para preservar su hábitat natural y evitar la contaminación y el uso excesivo de pesticidas para garantizar su supervivencia a largo plazo.